Kui Object Styles dialoog defineerib meile, kuidas mudeli elemendid, annotatsioonid ja importitud objektid välja näevad ning kuidas neid printitakse, siis lisaks sellele me peaksime mallis defineerima ka erinevad joone stiilid. Joone stiile kasutatakse mis tahes sketchi või detailse info lisamise juures. Joone stiil on defineeritud selle joone paksuse, värvi ja tüübiga. Ja sul on võimalik luua erinevaid kombinatsioone eelnimetatutest. Ja loomulikult teed sa seda lähtuvalt oma standarditest. Esimene, mida me vaatame, ongi joone paksus, line weight. Ja me pääseme sellele ligi näiteks manage panelt, additional settings ja line weights. Revitis on sul võimalik teha kokku 16 erinevat joone paksust. Ja seda on näha ka siin dialoogis. Üldjuhul on joone paksus, mis kannab nimetust 1, kõige peenem ja 16 kõige paksem. Line weight dialoog omab 3 alampaani ja seda lähtuvalt sellest, millist tüüpi vaatega sa parasjagu tegeled või millistele objektidele antud jooni rakendatakse. Esimene paan, nii nagu ka nimetus ütleb, on mõeldud mudeli objektidele, model line weights. Siin esitatud joone paksused sõltuvad vaateskaalast, kus neid kuvatakse. Sa saad ära märkida joone paksuse iga skaala lõikes, millise paksusega seda kuvatakse mingi skaala juures. See võimaldab sul näidata jooni, mis on näiteks tavaliselt üsna paksud, märksa peenematena, kui vaateskaala on suurem. Me näeme näiteks, et joone paksus väheneb sõltuvalt skaalast siin viimase real. 9 mm on ta skaala 1/10 juures ja 1/500 juures 7 mm. See, et me erinevate skaalade juures kasutame erinevaid joone paksuseid selles dialoogis ja nii ka defineerime, see välistab, et me peaksime hakkama enne jooniste väljatrükki muutma objektide esitust vaate ülekirjutussätetega, ehk siis tegema ajutisi muudatusi näiteks Visibility Graphic Overrides dialoogis. Sul on võimalik skaalasid lisada või kustutada läbi nuppude Add, Delete ja see läbi muuta see tabel enda jaoks loogilisemaks kui see, mida pakub vaikimisi Reviti mall. Paan Perspective Line Weights kuvab jällegi 16 erinevat joone paksust, kuid neid jooni kasutatakse isomeetriliste vaadete juures. Tuleb tähele panna, et need seaded ei kehti vaikimisi 3D vaatele, mida me oleme näidanud eelnevates videotes, kuid ainult vaadetele, mis siis luuakse mingist konkreetsest vaatepunktist, ehk siis on kaamera põhised. Isomeetriliste vaadete juures me näeme, et meil on ainult üks tulp, ehk siis mis tahes skaalas me isomeetrilist vaadet vaatame, alati kasutatakse ühte ja sama joone paksust. Paan Annotation Line Weights. Siin esitatud joone paksuseid kasutatakse annotatsiooni objektidele, on ta siis tekst või mõõtkett. Ka need ei sõltu meil skaalast, jällegi üks tulp. Me võime seda mõelda ka nii, et seaded, mida me rakendame, ütlevad meile, kui paksuna peaks siis seda joont välja printima. Seetõttu on joone paksuse määramine projekti mallis väga oluline, et me paneksime need paika vastavalt väljakujunud standarditele. Võib öelda, et enamus kogenud Reviti kasutajaid kasutab kuni 7 erinevat joone paksust. Seega pole mitte mingisugust vajadust defineerida kõiki 16, mis nendes tabelites on esitatud. Kui sa oled paika pannud joone paksused paanil Annotation Line Weights, siis sa saad neid samu seadeid rakendada ka eelnevatele paanidele, Perspective ja Model Line, kuid ainsa erinevusega, et Model Line paani peal pead sa otsustama, mis moodi paksus väheneb suuremate skaalade juures. Joone paksused, mis sa defineerid, on kättesaadavad sinu mallis ja sellest tulenevalt ka sellel mallil põhinevates projektides. Üks märkus olgu veel öeldud, et joone paksust numbriga 1, mis on siis kõige peenem, see on joone paksus, mida kasutatakse viirutuste juures, selleks, et viirutus saaks korrektselt esitada mis tahes skaala juures. Seetõttu üldjuhul ei soovitaks hakata redigeerima kõige peenema joone seadeid, et näiteks selle paksust tõstma. Seega, kui sa liigud jällegi objekti stiilide juurde, Object Styles dialoogi, siis sa saad seda teadmist juba arvestada, et seal olevad joone paksused algavad sul alati numbrist 2. Järgmine joone parameeter on joone värv. Esimene asi, mida tasub meeles pidada, on see, et värvi seadistamisel objektile või mingile joonele, see ei sõltu sellest, kui paks see joon on või kui paksult seda joont printitakse. Ehk siis sul võib olla punane joon, mille paksus on tähistatud kui 3 ja selle kõrval võib paikneda sinine joon, millel paksus ka 3. Ja seega neid mõlemaid jooni printitakse
ühe ja sama paksusega. Siin võib paralleel tõmmata AutoCAD-iga, kus meil on võimalik seadistada oma joonise joonte paksus just värvi baasil. Mingi kindla värviga joon omab ühesugust paksust ja mingi teise värviga joon omab siis teissugust paksust. Värvi me kasutame selleks, et näiteks Revit Map projektides eristada erinevaid süsteeme, on ta siis näiteks jällegi külmvesi või soevesi või hoopis mingit spetsiifilist detaili. Värvi seadistamist joonele saad sa teha samamoodi nagu objektidele Object Styles dialoogis. Kindlasti tasub tähelepanu juhtida ka sellele, kas sa trükid oma mudeli vaateid välja värviliselt või mustvalgsel. Mistõttu omab tähtsus see, mis värvitoone sa kasutad, sest iga värvitoon, kui see konverteeritakse mustvalgseks jooneks, omab erinevat halltooni väärtust. Ja seetõttu võib juhtuda, et kui sa valid neid värvitoone liiga suvaliselt, siis mustvalgsetes joonistes sa lihtsalt teatud objekte ei näe. See on küll rohkem seotud printimise seadetega, kuid hetkel, kui sa alustad värvide defineerimist, on seda oluline juba kõrva taha panna. Järgmine joone parameeter on joone tüüp või muster. Me saame seadistada seda additional settings ja line patterns. Revitis üks joone tüüp koosneb kriipsudest, punktidest ja tühikutest. Revitis ei ole võimalik hetkel joone mustrisse lisada tähti, nii nagu võib-olla oleme harjunud AutoCAD-is seda tegema. Selle asemel me kasutame üldjuhul Revitis tähise objekte, et anda edasi mingit lisainfot. Tähistega me saame näiteks toru puhul ära märkida kui tahes väikeste vahedega, mida see toru meil esitab, jällegi kas külma või sooja vett. Ehkki neid tähiseid, mida me vaatame edaspidi, tuleb lisada ühe kaupa, on nad seotud selle objektiga, millele me need paigutame. Nii et kui objekti nihutada, siis läheb kaasa ka tähis. Kui objekt kustutada, kustutatakse ka tähis. Joonetüübid või joonemustrid Revitis on sõltumatud vaateskaalast, milles neid joonistatakse. Ja seetõttu puudub võimalus lisada mingile üksikule joonele skaalat. Seetõttu on sul vaja luua mitu erinevat joonetüüpi erinevate skaalade tarvis. See väljendub selles, et mingi joone defineerimise juures on sul vaja kord kasutada rohkem tühikuid ja kriipse kui mõne teise skaala juures, samast joonetüübist rääkides. Paneme näiteks tähele, et vaikimisi mallis on loodud erinevad joonetüübid ja selle joonetüübi juures on ära märgitud ka selle skaala tsente ja tsente. Joonetüübi parameetrit saad sa muuta, kui selle valid välja siin ja klikid nupul Edit. Kuvatakse Line Pattern Properties dialog ja siin kuvatakse sulle need üksikud komponendid, mida kasutatakse, et kokku panna üks konkreetne joonetüüp. Type veerus. Saad sa valida seda alamkomponenti, mida kasutatakse. Value veerus. Saad sa öelda, kui pikk või lühike see komponent on. Juhul, kui sa valid punkti, tot, siis punktile ei saa anda väärtust. Kokku võid sa lisada kuni 20 alamkomponenti ja seejärel korratakse siis jälle algusest peale ja moodustubki nii lõpmatu pikk joon. Kui ma soovin ise luua nüüd mingit joonetüüpi erineva skaala jaoks, siis esmalt tasub vaadata, mis on selle olemasoleva joone seaded. Näiteks dash dot dot võtan edit ja näen neid väärtused, mida on kasutatud siin. Võttes aluseks need väärtused, saan ma seejärel luua uue joonetüübi, mis siis kasutab näiteks 2 korda suuremaid või 2 korda väiksemaid samasid komponente, ehk siis muudan ära selle väärtuse. Kindlasti, kui sa asud joonetüüpe looma, tasub neid testida, vaadata, kuidas need näevad välja erinevate skaalade juures, olles need paigutanud mingisugusele tühjale vaatele. Näiteks, lähen nendest dialoogidest välja, lähen arhitekt paani peale ja võtan siit model line. Seejärel joonistan ühe joone, seejärel joonistan selle alla teise joone. Ja nüüd nendele joontele panen erineva joonetüübi. Selleks, et ma joonetüüpi saan muuta, peab mul olema defineeritud vastav joonestiil, mille juurde me kohe jõuame. Aga siin on näha 2 joont, kuhu on rakendatud 2 erinevat joonetüüpi, üks ühes skaalas ja teine teises skaalas. Kui vaadata uuesti Line Patterns dialoogi, siis ma olen kasutanud ühe joone välja joonistamisel joonetüüpi tsente ja teise juures tsente 1/4. Selline eelkontroll kindlasti tagab meile parema projekti malli. Lähen välja siit kantseliga. Kui sa nüüd oled loonud ühelt poolt joone paksused ja joone tüübid, siis neid kokku pannes saad sagi joone stiili. Joone stiil rakendab seega sulle mitu erinevat parameetrit ühe korraga. Joone stiilid on objektistiilidest mõneti erinevad, sest sa saad neid ainult rakendada joontele, mida sa lood title lines
või Model Lines töövahenditega. Need töövahendid on leitavad Annotate paani peal Detail Line ja näiteks Architect paani peal Model Line. Kui sa kasutad aga mõnda teist Revit platform toodet, siis võivad need olla teistel paanidel. Joonestiilid, mis oma projekti malli lood, kuvatakse ka View paan ja Visibility Graphics dialoogis Model Categories paanil ja sektsioonis Lines. Tees selle siit ristiga eest lahti, ma näen erinevaid joonestiile. Kui ma soovin aga redigeerida neid joonestiile, siis ma teen seda ikka Manage paani peal, Additional Settings ja Line Styles. Nagu me näeme, siis Revitis on vaikimisi defineeritud juba mõned joonestiilid, mis ei pruugi küll ühtida sellega, mida meie tahame oma projektides kasutada. Kõiki jooni, mida sa siin näed, ei ole võimalik ära kustutada. Sa saad muuta küll nende seadeid, kuid mitte siis ära kustutada. Sa saad luua ka uusi joonestiile, mis on just sinu poolt antud nimetusega ja sinu poolt seotud parameetritega. Seega, kui sa soovid luua oma uut joonestiili, klikid sa nupul New, annad sellele nimetuse, näiteks panen joon 3, okei, ja saan seejärel muuta ära selle joone paksuse, joone värvi ja joone tüübi vastavates veergudes. Joone tüüpi ja joonestiili nimetamisel on mõnel juhul soovitav kasutada samasid nimetusi. See võimaldab meil hiljem lihtsamini joone komponent omavahel siduda. No näiteks võtame jällegi soojavetoru. Ma loon ühelt poolt joonetüübi mustri, mis kannab nimetust näiteks soevesi, ja seejärel loon kategooria, mis on ka nimetusega soevesi. Selliselt toimides me saame mudelis olevale torule anda mingi mustri läbi filtri seadete ning detailijoonistes ja diagrammidel me saame kasutada lihtsalt joone mustrit, mis on sama nimetusega. Kui me seda siis ei toimi, siis tuleb meil lihtsalt iga joon, mida me kasutame oma diagrammil vastava mustriga üle kirjutada. Joonestiilid on seetõttu üsna olulised ja nende ülesseadmine nõuab veidi aega. Aga kui see on tehtud, siis me kindlasti hoiame kokku aega, et luua valmis tehtud joonestiilidega järgmine projekt. Joonestiili saab muuta läbi properties akna. Seega võid sa näiteks detailjooniseid luua ühe ja sama joone tüübiga ja alles hiljem need ära muuta kasutas properties akend, line style, rida ja valida sealt siis sobivam joonestiil. Järgmise projekti seadete grupina vaatame ekspordi seadeid. Selleks, et saaksid oma Reviti projekti jagada tellijaga, konsultantidega, on sul üsna sageli vaja Reviti vaateid eksportida mõnda CAD formaati. Kui sa oled paika pannud joone paksused ja stiilid, siis järgmisena võisidki asuda eksporditavate vaadete seadete defineerimisele. Tegemist on kindlasti aega nõudva protseduuriga. Kui olles jällegi ükskord selle ära teinud, siis hiljem võidad sa sellele kulutatud aja kordades tagasi. Eksportimise seadeid ei pea sa rakendama mallile, ehk siis projekti mallile. Kuid oma projekti malli loomisel sa võiksid siiski arvestada ka ekspordi seadetega. Ekspordi seaded leiad sa Reviti peamenüüst Export, Options ja Export Setups TVG TXE. Sul on võimalus need ekspordi seaded paika panna erinevatele eksporditavatele failitüüpidele. On see siis AutoCAD TVG TXE või MicroStationi TGN või hoopis IFC. Nii nagu ka CAD-i tarkvaras, AutoCAD MicroStationi põhistes tarkvarades, on ka BIM ideed edasikandvates tarkvarades leida see standardne failitüüp, mida suudab lugeda mis tahes BIM tarkvara. Seetõttu ongi leitud failiformaat IFC näol, mis seda võimaldab. IFC on lühend sõnadest Industry Foundation Classes ja sa võid olla üsna kindel, et erinevate BIM tarkvarade vahel on see IFC toetatud. Kui sa soovid aga lisainfot selle kohta lugeda, siis külasta järgmist veebi aadressi. Kui valida nüüd kõigepealt Export Setups TVG TXF, kuvatakse dialoog, mis sisaldab siis seadeid Reviti kategooriate ja stiilide tarvis AutoCAD joonisele. Sõltuvalt Reviti versioonist võib see dialoog välja näha veidi erinev. Näiteks hetkel me näeme erinevaid paane selleks, et defineerida erinevaid ekspordi gruppi seadeid. Samas nupud all vasakul võimaldavad luua meil erinevaid ekspordi seadete gruppe. Paan Layers võimaldab meil siduda Reviti kategooriad ja alamkategooriad kihtidega eksporditavas TVG joonises. Kategooria on esimeses tulbas ja teises tulbas on layer, milline kiht luuakse mingile objektiklassile. Ja nagu me näeme, siis kui tegemist on alamkomponentidega või kategooriatega, siis nendel võivad olla erinevad kihid, kihinimetused. Lisaks kihinimetusele ma saan seadistada ka värvitooni ID. Siin tuleb nüüd aga meeles pidada, mida see värvitooni ID tähendab. AutoCADis tähistab üks punast värvi, kaks kollast värvi
ja nii edasi. Me saame oma ette kihi määrata objektidele, mis kuvatakse konkreetsel vaatel lõikes või mida on lõigatud. Ja veerg leie modifiers võimaldab mul lisada erinevaid seadistusi kihi nimetamise tarvis. Näiteks kui ma valin mingi kategooria vastava lahtri, siis kuvatakse mulle Add Edit nupp klikides sellel. Saame valida erinevaid kihi alamseadeid, ehk siis kas näiteks on tegemist olemasoleva objektiga või näiteks kuulub see maha lõhkumisele. Hüpikmenüü Export Layer Options kuvab seaded Pie Layer ja lisaks veel alamseaded, kuidas ülekirjutisi meie projekti vaadetes käsitletakse. Lisaks sellele saad sa välja kujunenud kihi standardeid valida real Load Layers from Standards. Sul on võimalik valida erinevaid kihi standardeid, näiteks Ameerika või Euroopa oma. Järgmine paar lines võimaldab sul Revit'i joone stiili siduda joonetüübiga mingis kindlas joonetüübi failis. Sa saad valida mis tahes joonetüübi faili real load DVG line types from. Joonetüübid teatavasti AutoCAD-i põhistes tarkvarades kasutavad laiendit LIM. Kui sa oled joonetüübi faili valinud, siis edasi saad sa siduda ära Revit'i joonetüübi mingi konkreetse joonetüübiga DVG failis. Siin me näeme tuttavaid joonetüüpe, juhul kui sa oled kokku puutunud AutoCAD tarkvaraga. Juhul kui sa ühtegi joonetüüpe aga ei vali, siis luuakse see automaatselt. Mis on siin vaikimisi säte? Automatically generate. Pane tähele, et selle paani üleosas on ka joonetüübi skaalat puudutav lisaseadistus. Paan Patterns võimaldab meil siduda ära Revit'i viirutuse AutoCAD'i viirutusega. Nii nagu me seadistasime joonetüüpe, siis viirutuste juures toimub seadistamine analoogselt. Ma valin kõigepealt viirutuste faili AutoCAD'i oma ja seejärel valin üksikule Revit'i viirutusele siis sobiva AutoCAD'i viirutuse. Text and Fonts paan võimaldab Revitis kasutatavaid tekstifonte konverteerida mingiks teiseks fondiks AutoCAD'i joonises. Erinevad seadistused on saadaval ka selle tahvli üleosas. Text Treatment During Export. Color Span võimaldab sul valida kahe erineva värvikaardi vahel. Kas kasutatakse 255 värvitooni või kasutatakse värvitoone lähtuvalt RGB väärtusest. Solid Span määratleb, kuidas solid objektid konverteeritakse DVG joonisesse. Seda seadet kasutatakse ainult siis, kui me ekspordime isomeetrilisi või 3D vaateid. Ühikusüsteemid ja koordinaadid me saame seadistada Units and Coordinates paanil ning General paan võimaldab seadistada, mismoodi käsitletakse ruum objektide perimeetrit ning lisaks märkida ära ka kihi nimetuses mingisugune tähtede kombinatsioon ja öelda, et sellel kihil olevad objektid on automaatselt mitte printitavad. Kui sa oled need ekspordiseaded paika pannud, siis on võimalik neid seadeid kasutada erinevate projektide juures. Võid selleks kasutada siis Transfer Project Standards töövahendit. Kui ma lähen siit dialoogist välja, siis selle töövahendi leiab Manage paani pealt Transfer Project Standards. Seetõttu sa võid ekspordiseaded luua ka täiesti omaette Revit'i failis, nii et sa tead, et sul on olemas üks konkreetne Revit'i fail, kus sa oled paika pannud just Revit'i faili ekspordiseaded ja saad vajadusel neid siis importida läbi selle liidese mis tahes projekti. Ekspordiseaded DGN faili tarvis on analoogsed, ainult et siin on neid parameetrid, mis sa saad seadistada mõneti vähem. Sul on võimalik neid seadeid salvestada teksti faili, kasutades nuppu Save As ja olemasolevaid seadeid sealt hiljem laadides Load nupu all. Klikkides nupul Standard, saad sa valida enam levinud standardi, mis kehtestab siis Revit'i projektide konverteerimise DGN faili. Järgmine projekti seadete grupp, mida me vaatame, on annotatsioonide stiilid. Annotatsioonide all me mõtleme nii teksti, viitjooni, mõõtkette ja seetõttu on üsna oluline, et erinevates Revit'i projektides me kasutaksime ühtesid ja samasid välja kujunenud stiile ja esitusi. Kasutades arvuti tarkvara me saame kindlustada, et tekst, mida me kasutame ja mõõtkett, mida me kasutame, on erinevatel projektipartneritel üks ja see sama, kuniks see on defineeritud ühte moodi. Vastupidiselt ajale, kui joonised tehti käsitsi, siis me ei saanud tagada seda, et ühe projektipartneri tekst on täpselt samasuguse fondiga kui teise projektipartneri font. Alustame kõigepealt tekstist. Tekst on Revitis jällegi süsteemi perekonna objekt ja seega erinevad teksti
stiilid, mida sa soovid luua, loodki kui erinevad perekonnad, families. Teksti seadete redigeerimiseks ei eksisteeri dialoogi. Kui sa soovid luua mingit stiili, siis sa peaksid valima esmalt vaikimisi tüübi ja seejärel dubleerima seda iga uue loodava tekstitüübi jaoks. Sa saad seda teha, kui lähed annotate paani peale. Otsid üles siin tahvli tekst ja klikid sellel diagonaal noolel text types. Sulle kuvatakse nüüd teksti süsteemi perekond, system family text. Nüüd on sul võimalik olemasolevat tüüpi dubleerida nupu tablicate abil ja saad seejärel anda sellele uue nimetuse ja ka uued seaded. Nagu me näeme siin, hetkel on mul valitud 2,5 mm ja Arial. Nii et nimetuse juures on kindlasti soovitav kasutada selliseid standardeid, mis aitavad meil identifitseerida ja hiljem ka valida õiget teksti perekonda. Siin me näeme, et nimetus kajastab teksti fonti, mida kasutatakse, ja teksti suurus, text size. Kui sa soovid oma enda teksti stiile looma hakata, siis pea meeles seda, et vaikimisi on Revit MEP sisu defineeritud Arial fondiga. Ja ehkki see Arial fondi kasutus ei pruugi kattuda sinu projekti standarditega, siis pea meeles, et kui sa soovidki kasutama hakata mõnda teist fonti, siis peaksid sa ära muutma selle fondi, kus seda siis kuvatakse ka kõikide teiste objektide juures, mille sa sisse tood läbi family omaduse. Tekstil lisaks teksti suurusele ja fondile on terve rida veel teisi parameetreid. Need on tüübi parameetrid, type parameters. Ja sa võid luua valmis teksti tüübi, mis siis kannab endas erinevaid parameetrite gruppi. No näiteks kasutada mingit teksti tüüpi, kus tekst on alla joonitud, underline, samas jällegi teist teksti tüüpi, kus seda tehtud ei ole. Selliselt tehes suudad sa kiiremini annoteerida oma projekte valides õige teksti tüübi või teostada ka muudatusi. Parameetrid show border ja lead border offset võimaldavad luua sul teksti tüübi, mille ümber paigutatakse automaatselt kast ja seda siis mingil kindlal kaugusel, mida määrab see offset väärtus siin. Isegi kui sa ei soovi seda kasti näidata, ehk siis ei ole linnukest show border, määrab see liidepoode parameeter kauguse, kust alates hakkab viitjoon või täpsemini öelda siis viitjoone noole ots ning raamjoone paksus, määratakse parameetriga line weight. Värv, color, ei määra mitte ainult teksti värvi, aga ka siis selle kasti värvi ja ka viitjoone värvi. Kõik tüübid, mis sa lood variatsioonidega, salvestuvad sellesse type nimekirja, nii et enam levinud tüübid tasub eelnevalt koostada ja projekti malli salvestada. See, miks sa teksti standardit oma mallis defineerid, on aluseks ka nooleotstele, mida sinu tekstitüübid hakkavad kasutama. Sul on võimalik redigeerida nooleotsa esitust selliseks, et see vastab sinu ootustele. Seda saad sa teha manage paani kaudu. Lähen dialoogist välja, manage, additional settings ja valik arrowheads. Paneme tähele, et ka nooleotsad kuuluvad system family gruppi ning seega saad sa luua erinevaid tüüpe. Arrow style defineeribki nooletüübi kuju. Saad valida siit erinevaid, kuid sa ei saa luua oma enda noolekuju. Lisaparameetritega saad sa ära märkida nooleotsa suuruse, tick size mõjutab noolepea pikkust, samas kui arrow width angle määratleb nurga, mida kasutatakse valitud punkti suhtes nooleotsa välja joonestamiseks. Ja seega mõjutab see ka nooleotsa laiust. Mõõtketi stiilid, mida sa oma projektis kasutama hakkad, pärivad need samad omadused, mida ka sa siin defineerid, mis viibki meid järgmise alamgruppi juurde mõõtkettide stiilid. Mõõtkettide stiilide juurde pääsed sa annotate paani peal, klikkides nupul Dimension, siis näed erinevaid tüüpe. Iga neist võib omada oma enda gruppi seadeid. Juhul kui sa ei kasuta mõõtkette väga tihti oma projektides, siis sa võid piirduda nende vaikimisi seadetega. Kui ühel hetkel aga tekib vajadus erinevate mõõtketi stiilide järgi, siis sa saad need importida mingist teisest projektist, näiteks mõnest konsultandi projektist või eelnevalt teostatud projektist. Seega me jõuame jällegi tagasi Transfer Project Standards töövahendile. Kui sa avastad ühel hetkel, et sa impordid üsna sageli mingit teatud liiki stiile oma uude projekti, siis on selge viide sellele, et tegelikkuses peaksid need seaded olema sul defineeritud juba projekti mallis. Seega vähendad sa selle töövahendi kasutamist ja võidad jällegi aega. Iga mõõtketi stiil, kui siit mõni valida, kuulub jällegi system family alla. Ja nii nagu sa saad redigeerida tekstistiile või tekstitüüpe, saad sa muuta ka mõõtketi stiile tüüpe. Kuid pane tähele, et mõõtketi stiil omab mõistagi rohkem erinevaid parameetreid, mida saad sa muuta. Enamus neist parameetritest märgivad, kuidas graafiline osa välja näeb. Üks olulisemaid on siin nimekirjas olev esimene parameeter, dimension string type. See defineerib, kuidas mõõt
käitub, kui seda paigutatakse mõne projekti vaatele. Sul on võimalus kasutada kolm erinevat seadet, Continuous, Baseline, Ordinate. Juhul kui sa kasutad kõiki või näiteks kahte neist, siis sa peaksid juba looma kaks erinevat mõõtketi tüüpi, selleks et vähendada jällegi ajakulu hiljem. Tickmark parameeter märgib, millist noolepea stiili kasutatakse. Sul on siin tüüpik menü ja saad valida endale sobiva. Mõõtketi joonepaksust saad sa redigeerida omaette real line weight. Nüüd noole otsast kulgeva joone paksus peaks olema valitud sama, mis ka üldine joonepaksus, selleks et mõõtkett oleks ühtlasem sinu projektioonisel. Ole siin ettevaatlik ka liiga suure joonepaksuse valiku, sest sellisel juhul ei pruugita sinu noole otsa just mitte korrektselt välja joonistada või ta ei paista enam noole otsana. Parameeter Interior Tick Mark on kättesaadav ainult siis, kui sa valid oma noole otsa tüübile parameetri Tick Mark, mida eelnevalt sai ka näidatud. See määrab stiili noole otsale, mida kasutatakse, kui mõõtketi jooned on üksteisele liiga lähedal ja seetõttu tuleb kasutada mingit alternatiivset noole otsa või tähist. Ülejäänud parameetrid peaksid sulle tuttavad olema eelnevalt kasutatud käetarkvarast. Kui vaadata tekstisektsiooni, siis siit leiab mitmeid parameetreid, mis on üks-ühele võrdväärsed teksti stiili juures, mida jällegi eelnevalt käsitlesime. Parameeter Read Convention märgib ära, mismoodi teksti loetavust muudetakse, kui seda kasutatakse näiteks vertikaalselt paigutatud kettidel. Parameeter Units Format võimaldab sul märkida ära ümardamise täpsuse oma mõõtketi tüüpidele ja seda siis sõltumata sellest, mis on need üldised seaded projektile kui tervikule. Oleme jõudnud nüüd projekti ühikute seadete määramise juurde. Üldjuhul me loome oma projektid SI ühikute süsteemis, kuid lisaks sellele, need SI ühikute süsteem võib olla projektis projekti erinev ja samuti ka nende täpsuse esitusviis. Projekti ühikud määravad ära mitte ainult numbrite esituse projekti vaadetes, aga ka erinevates parameetrite grupeeringutes, propertise aknas ja spetsi tabelites. Projekti ühikute juurde ja seadete juurde pääseme ligi, kui läheme Manage paani peale ja võtame Project Units. Sul on võimalik valida alamkomponent ja määrata seejärel sellele ühik. Kõigepealt üldised seaded, mis kuuluvad discipline common alla ja seejärel igale järgnevale distsipliinile, millega sa kokku puutud. Erinevatel distsipliinidel on mõistagi erinevad parameetrid, mille ühikuid saad sa muuta. Ühiku muutmiseks sa valid välja selle ühiku ja seejärel klikid veerus format vastaval nupul. Sulle kuvatakse lisa dialoog, kus saad valida, kas näiteks pikkust kuvatakse millimeetrites, meetrites või hoopis sentimeetrites, mis on selle ümardamine, rounding ja kas kasutatakse ka ühiku tähistamiseks kirjet või tahad sa näha seda lihtsalt numbrina oma vaadetel. Lisaks on veel omaette parameetrid, et sa saad peita liigsed nullid või grupeerida numbreid, kui on tegemist suurte väärtustega, use digit grouping. Sul on võimalik rounding kastis valida ka custom sätte ja sellisel juhul aktiveeritakse kast rounding increment ja saad panna endale meelepärase numbri. Kui sa väljud sellest dialoogist okeiga, siis kuvatakse sulle ka selle konkreetse ühiku eelvaade selle nupu peal. Kindlate ühikute seaded ei ole mitte ainult oluliselt selles võtmes, kuidas neid kuvatakse, aga ka sellest, kuidas neid saab mudelelementidele valida. Näiteks, kui ma võtan siit piping ja võtan pipe size ja redigeerin selle ühiku esitust ja ütlen rounding on custom ja rounding increment on näiteks 25 ja lähen seejärel siit välja, okei, ja lähen ka project units dialoogist välja. Ja seejärel tahan nüüd seda toru joonistada, võtan pipe, siis ma näen, et minu options bar kuvab teameete sektsioonis väärtused ainult 25 mm kaupa. Kui ma katkestan selle tegevuse ja lähen uuesti tagasi ühikute seadete juurde, project units, piping, pipe size ja panen siia näiteks 10, okei ja okei ja teen seda sama, võtan pipe ja vaatan uuesti diameeter kasti, siis nüüd kuvatakse mulle need 10 mm kaupa. Selliselt saan ma ka mõjutada siis kindlate objektide mingid parameetrite vahemikke. Nüüd viimane projekti seadete grupp, mida me vaatame, on projekti staadiumid. Ehk iga projekt on erinev, on üldjuhul mingid standardsed projekti staadiumid, mis võivad eksisteerida projektist projekti. Üks enam levinud viise, kuidas projekti staadiumeid luua, on näiteks renoveerimisprojektid. Seal siis saame teatud objektid kuulutada olemasolevateks ja teatud objektid siis uuteks objektideks. Ehkki staadiumeid on üsna keerukas hallata, mida me rääkisime ka juba vaatemallide juures, siis nende ülesseadmine võib meie hilisema töö oluliselt efektiivsemaks muuta. Projekti staadiumeid saame defineerida jällegi Manage paani alt ja seejärel tahvel Phasing klikin nupul Phases.
Phasing dialoog sisaldab kolme paani. Esimesel paanil sa märgidki ära, millised staadiumid sinu projektis saavad eksisteerida. Revitis on vaikimis alati olemas kaks staadiumit, existing ja new construction. Sul on võimalik siiski siia staadiumeid lisada, kasutades nuppe before ja after. Projekti staadiumid algavad kõige üldisemast ja lõpevad kõige täpsemaga. Seega, kui sa soovid lisada siia projekti staadiumi, mis käsitleb projekti jooniseid, kus on näidatud, mis tuleks maha lõhkuda, siis sa võid seda teha kahte pidi. Sa valid existing ja ütled after või võtad new construction ja ütled before. Mõlemal juhul paigutatakse maha lõhkumise staadium nende kahe vahe peale. Võtan näiteks after ja panengi selle nimetuse demolition. Staadiumite järjekord on oluline enne kõike vaadete ülesseadmise tõttu, sest just seal sa märgid ära, millisesse staadiumisse mingi vaade kuulub. Ja kui sa ütled, et mingi vaade on näiteks demolition, siis kõik objektid, mis sellele vaatele lisatakse, on ka automaatselt sellesse staadiumisse kuuluvad. Töötades projektiga mingi aeg, siis võib tulla ette olukordi, kus mingit staadiumit enam ei vajata. Ja selle jaoks ongi mõeldud nupud Combine with, Previous ja Next. See võimaldab sul näiteks Demolition staadiumis olevad objektid üle kanda, kas siis Next nupu abil staadiumile New Construction või Previous nupu abil staadiumile Existing. Järgmine paan, Phase Filters, võimaldab sul filtreerida staadiumeid. Filtri nimetus, mis on esimeses veerus, püüab kirjeldada olukorda, mida näidatakse vaates, millel on see rakendatud. Ja ülejäänud veerud, New Existing Demolished, Temporary, defineerivad, kuidas elemente, mis mingile staadiumile kuuluvad, kohatakse. Juhul kui sa oled loonud mingi uue staadiumi, siis veerg New seadistab selle, kuidas elemente näidatakse vaatel, mis seda staadiumit kasutavad. Sul on võimalik luua oma enda seadistusi kasutades nuppu New. Ja kindlasti iga kord, kui sa lood uue filtri, siis tasuks selle filtri nimetus kindlasti ümber nimetada selliselt, et ta kirjeldaks, mida see filter teeb või mida see tähendab. Staadiumite kuvaseaded defineeritakse paanil Graphic Overrides. Siin defineeritud ülekirjutused iga staadiumi lõikes mõjutavad ainult objekte, kui nende juures on kasutatud staadiumi filtrit. Teisi sõnu, siin defineeritud ülekirjutused ei mõjuta objekti stiile, mis on sinu projektis paika pantud mingil kindlal vaatel. Näiteks, on mul joonistatud siin kaks toru, kui need torud kasutavad erinevat visuaalset esitust. Ja see on tingitud just sellest, et need torud on joonistatud erinevatel staadiumitel. Ülemine toru on joonistatud staadiumil New Construction ja sellele kehtib järgmine ülekirjutus, tume must joon. Samas alumine toru on joonistatud staadiumil Existing ja sellele kehtivad teissugused ülekirjutuse seaded. Ja see ei ole seotud siis veel kord Object Styles dialoogiga, vaid puhtalt ainult nende seadistustega, mis on defineeritud staadiumi dialoogis. Juhul kui sa plaanid staadiumeid üles seadistada oma projekti mallis, siis peaksid looma ka vastavad vaated juba lähtuvalt staadiumitest. Ehk siis konkreetsele vaatele on külge liidetud staadium, millele see kuulub. Sellega lood sa jällegi eeldused, et töötades juba projektis, on sul osatööd eelnevalt tehtud.